Mir hate schonn eng Kéier méi allgemeng doriwwer geschwat, wéi cool dass et ass, wa mir mat onsem Projet Solar at School an enger Schoul sinn. Jo, well wéi scho gesot, mir erkläre firwat eng aner, méi klimafrëndlech Energieversuergung néideg ass. Mir maache Workshops, mir spillen. An enger Schoul spillen. Interaktiv Atelieren. A mir weisen op déi vill nei Beruffer an nei al Beruffer hin, déi et bei den erneierbaren Energië ginn. Dat sinn déi, déi ee gesäit, zum Beispill Panneauen op d'Diecher leeën, de Solarteur. Déi, déi d'Verkabelung maachen, d'Schalttafel prett maachen, d'Uschlëss, d'Elektriker, innen. An och déi, déi dofir suergen, dass dat Ganzt koordinéiert a smart fonctionnéiert. Dat sinn Informatiker. Dofir gëtt zum Beispill KI gebraucht an och agesat. An et gëtt och weider recherchéiert, fir dass dat Ganzt nach besser fonctionnéiert an och manner Ressourcë verbraucht ginn. Also brauche mir virwëlzeg Leit an der Wëssenschaft, zum Beispill Physik a Chimie. An awer och Ekonomisten a Comptabel, also Leit déi rechnen a fair Präiser berechnen, esou datt déi ganz Installatiounen sech droen. Mee eent steet definitiv fest, Erneierbar Energien rechne sech. Erneierbar Energien, déi kreéieren d'Beruffer mat Zukunft. Vergiess net dech fir eise Kanal ze abonéieren an dëse Video ze liken.